Biz joluktuk, bilbeyim kaçan ümitті. Bilip aldım, yürek erken seni büttü. Jolukkanla bir jol emis taqdırga min rahmat. Bizdi qoşqon ömür boyu oşul beypeli göçün. Ömürde talay jolu yıladı, merimizde özümde özüm kıynadı. Jolukanda oşul gülüp en birinci özüңө. Көңүлдегиде көдөнүмө сыйбады. Ошондогу сулуулук ай дүйнөнү мен жер шарын бүт айланып жүргөммү. Бул дүйнөдө бийик кармап ıyık suyu jelegi. Bir özüңө erте kečtir jolugарым билгемми. Бул дүйнөдө бийик кармап ıyık suyu jelegi. Bir özüңө erте kečtir jolugарым билгемми.
sak bolsam galitip жалынбайым көрбөсөм кайра кайра өпкүм келип эрмегим кармап калат сагынмайым кубанычым кармап калат сагынмайым сагынмайым Küçüğüm keybetenden aylanayım Yıldızım beşeneme tiden ayım Uyadan kanat gülüp uçkanınca Canında enin atan bolsun dayım Canında enin atan bolsun dayım Bolsun dayım Uyadan kanat gülüp uçkanınca Canında enin atan bolsun dayım Canında caman atan bolsun dayım Bolsun dayım Кундуз Таштаналиеванын ырсаптарында айтылгандай, баланы кимдер сүйбөгөн, бап эстеп багып күйбөгөн, баласы үчүн жок чыгар башын азап үйбөгөн дейт. Мына үчүн бала үчүн жанын аябай, канын аябай, түн уйкусун бөлүп баланы чоңойтуп өстүргөн апаларга ар дайым таазим, жакшы сөздөрдү айтсак бул аздык кылат. Андыктан жалпы бизди көрүп жаткан апалар, урматтуу мекендештер, эже карындаштар, алдыдагы жагымдуу чыгармалардын бардыгы бүгүн сиздердин урматыңыздарга, майрамдын урматына арналмакчы. Кабыл алыңыздар. Turmuşta ey, tek tuşlara oynap,
Özgüçü gözlerimimdir bolup durdu. Yürektör alıp uçup soğup durdu. Alıstan izlep gelip tavışkanday. Muzika, muzika egömüzdü jolukturdu. Muzika, muzika barımızdı jolukturdu. Yürektör bir yürektör soğup durdu. Baktığımız başımızga konup durdu. Tavışmay ömür boyu izleşkendey. Muzika, muzika egömüzdü jolukturdu. Muzika, muzika barımızdı jolukturdu. Muzika, muzika egömüzdü jolukturdu. Muzika, muzika barımızdı jolukturdu. Үй бүлөнүн очогун сактоочулар болгон кымбаттуу апаларга терең таазим кылып, аял затынын талыкпас эмгегине, чыдамкайлыгына ыраазычылык билдирем. Сиздер саясатта, билим берүүдө, маданиятта, саламаттыкты сактоодо, өндүрүштө жана башка уюмдарда айтор, кайсыл тармакта албайлык аял заты катышпаган жүк көтөрбөгөн жер жок. Эң башкысы энелерибиз үйдүн куту, бекем үй бүлөнүн башаты. Kaptaları kalpakımdın ayılı, kasiyetli adırı sayılı. Susu içip kindik kesip kircuvan, alam gezi al kolundayını. Kaptaları Kaleminin sözün körü tөгülgün, köpte beri vazdı aldı ömürden. Özün yoksun bir senin ırların, tübölük köşmüş oldu kömürden. Kaptaları kırmızı çift kıranında oynuyor.
алты жоқ топтону каптайт мұнары, көк асманда болып қалды тұнары. Алы қолдай алпатымды төрөгөн, қасиетті екен ол қапталары. Қапталары алы қолдың айылы, соқтандырар қарағайы қайыңы. Қымыз ішіп қыраныңда ойнауын, қылын жашап қыл қалемден дайыны. Қылын жашап қыл қалемден дайыны. Санап өтіп жаштарды буақ қаптады. Күз болған мезгіл сияқты, күннің да мейлін аттабы. Қалсачы черкен төбелігі. Тарбас болып, қартайбас болып жас қары. Қалсачы черкен төбелігі. Қарбас болып, қартайбас болып жас қары. Қайрылып жашты кездерге қаудыратар емес керме. Қанатты ұшқу заманда арылай тұрған кез келсе, қарачы мезгіл шаштырады. Қарбай тұрған, қартайбай тұрған кез келсе, қарачы мезгіл шаштырады. Қарбай тұрсақ, қартайбай тұрсақ еміне. Байқабай қалдық қырдалды. Басы бір қымбат жаштықты, баяны еме ырдалды. Баққылы болсын аталары, апалары, енелер. Балдардан көріп, қыздардан көріп жыр қалды. Балдардан көріп, қыздардан көріп жыр қалды. Балдардан көріп, қыздардан көріп жыр қалды.
tosulbasa. Ömürde barım ayram, dirülük vakit eken, Жылаңа жүрбөгөн соң, дегенің жақут екен, бір келіп қайра кетен, елген біз ұшып келген, жашоға құмары күш, бұл дүнің бейіш екен, тоқ бейіл жүрелучей, жетер біз ел жұрт барда, көрер біз бұйырғанын, бұйырғанын. Бұл өмір тосылбаса, тосылбаса. Pendenin tügönböz tüşügü var, türlöngön жазындағы бестер төгілдір қайда, мүлгінге суда яқты, қайрылбай деме қайра, еме қайра, тоқ бейіл жүрелучей, жетер біз ел жұрт барда. Апалар-ай, ақ дилин қаталбаған, апа деген асылдық қатарлаган, мен елемес менсінбейт далай ақын, мейірімден бір сөз таап жазалбаған, ар учурда рызқут жандағаның, айлантшат асылға қармағаның, ақ дилимден сіздерге тазим етем, айланайын апалар, айланайын. Ey, kaldırmay gönüllerde
şerideş balağım Özümde balalık torağım Sırtım şapcanına ben gelip Nemi git alvay toramın Nemi git alvay toramın Dolğun толқында бар сезімдерін Тағдырға башым деген кезімменен Талайсыз махаббаттан өксүбөгөн Талантын билгендердин Талантын билгендердин есіндемин Бұрқырап бозды бұчып сезімдерім Базардан қайтып қалған кезімменен Баласын балабасын башқа бирі Барқынды білгендерден Барқынды білгендерден есіндемин Қайғыры қапаланба сезімдерім Қарайлап жүдеп тұрған кезімменен Қаласын қалабасын қай бір өлер Қадырын білгендерден Қадырын білгендерден есіндемин
көчтүрөт сыйлашалы өмүр өтүп кеткенше көңүл калып өлүмдөн да көчтүрөт өлүмдөн да көчтүрөт
Liliyanı. Emi sen esnedin mi Liliyanı? Emi sen baykadın mı Liliyanı? Cantanbay canın yürek bunun barı. İştüktü işi menen elge camı. Andıktan fabrikanın kızı eşi. Aykış atsıymış benim gururları. Uşu sen bilesin be Liliyanı. Uşu sen gördün bele Liliyanı. Uşu sen bilesin be Liliyanı. Uşu sen gördün bele Liliyanı. Gülbünde kızlar yiğit kadarlaşar. Kız yiğit köçe boynu birge basar. Aytılır aytılmagan yaştık sırlar. Ansayın gömülü kaynıracak. Gördün mü kanday eken bizden kızlar. Gördün mü kanday eken bizden uzlar. La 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 la. Gördün mü kanday eken bizden uzlar. La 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 la. Gördün mü kanday eken bizden uzlar. Ey Liliya. Ардактуу көрүүчүлөр, сиздер 7 каналдагы Талант Тапалар телепрограммасынын алкагында майрамдык чыгарылышты көрүп жатасыздар. Бүгүн өлкөбүздүн 7 тубандан келген апалар өз таланттарын, өнөрлөрүн тартуулап отурушат. Булар элден чыккан элдик таланттар. Ар убак Таланттуу апалар телепрограммасы менен биргеликте болуп, калкыбыздын көңүлүн көтөрүп, аларга майрамдык жакшы маанай тартуулашты. Ал эми бүгүнкү майрамдык эфир ушуну менен соңуна чыкты. Кийинки жакшылыкта, аманчылыкта Google экранынан көрүшкөнчө сак саламатта болуңуздар.